Oriens Naturovita hi kan taksa a harsat na le nanna tam tak kan to thina ta na abik taka siam ani tunai khovela hian kan mi thiam ten thil tha le changkang tak tak an siam chuak zela chu chuan mihring ta na hrisel lo tam tak akeng tel bokani kan nun phung mu mal lo le eile in buk tok lo lu tuka wangte po in harsat na kan ma chon mek zelani meizial hi kan chuap le kan taksa shim tan hian a thalo ti chu kan shefekanga meizumi te tan chau ni lovin anbul hnaya akhu lo hi ve te tan po hian a hrisel lovin a hlom em ani hei hian asma le allergy ba ka kan chuap le kala te natna athlen theya a thalo em ani kan taksaral do tu ten an hna chakle thataka an tho theina turin Oriens chuan damdoi tha em mai Naturovita kan chop chuake Naturovita a hian anti-inflammation property a oma anti-inflammation chu natna chi sang le kan taksa apil le hliam te zual zel tur le traidar zel tur venga tidam theitu ani Naturovita hi boswillia serrata le spirulina hmanga siam ni in heng thlai te hian taksa chakna min pe a min ti tho thang tha em thin ani chu mai ni lovin kan chuapin ani na tur ang taka na a tho theinan na satakin apui thin ani boswillia serrata hi ma sanga tang to khan natna chi sang en kol dam nan an lo mang to thina he thlai hian mihring ta na thatur hli rapaya natna shik trai dar zel tur avengin atidam thin ani kan taksa a hian kan hriat lovin harsat na tam tak alo thleng fo thina kan taksa natna do tu te chu na sataka do le tin kan natna le hliam te chu ati zual kai theiani kan taksa peng sang te ven him nan le kan taksaral do tu ti chaknan Oriens chuan Naturovita hi asiam chuakani natna tlang lon tak kan hriat lar em luna thana ru'na sinus kalna le chuap natna te ba ka cancer te hi kumupa le naupang ti a po a hluar em a henga tan hian spirulina hi apoi mo in atangkai em ani spirulina hian kan thisen avong thiang hlimin thataka na thok turin atan puyani hrisel le harwang thataka omidu chuan Oriens Naturovita hi itan ani e boswillia serrata le spirulina hi tangkopin kan taksa ina chakna amamo te min pe thina hei hian nun hlimna min thlen thina ni heng thlai pahni te hi kan chuap lung le kalte ta na thabik em a ani na ang taka na an tho theina na pui thina ni heng natna asthma allergy sinus le natna dang chi sang laka tangin min veng thei ani chuap ti hrisel tu ani awangin inflammation te tan damdoi thatakani a antibiotic ang deuh natural ni si ani Oriens Naturovita a hian mum somruka oma nikhata pahni zel ei tur ani e